kisa bagwi rimano, mothano bagwi maya. Loge raindi tawi phainai rok nokhong swnamwi manya. Loge raindi tawi phainai. Rang puisa jinaniya, achukhaini bagwiya. Kebono phan phunuknaniya, party sarty hwnwi thwngnaniya. Chwng phaio chini thinangni bagwi, bwsa bwtwi. Phaidi, thansa chwng wnglainani. Phaidi bukhuk song phaidi, kwrwngsa tonglainani. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Raja kami o kakha, thansani boyar sikha. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song, raja no lamsoknani. Phaidi takhuk song, phaidi bukhuk song. Bini thansa khe do phaibaidi, joto baksa khe phan wngsidi. Tini Nainhali Lasram bai ba Nainhali area ni je bisi tongmani, o bisi jotono cover khlailainai, o chini o bike rally. Chini bike rally tabuk chengjaknai chini Barosoda je chini school ground ni hoite chengwi paithak je chini Nainhala Lasram bai ni paithak bisi ah jaga thangwi khobwi jotono gorogwi last o chini Purbo Bachaibari je Gopal Nagar, o Gopal Nagar o chini bo bike rally mwthangjaknai. Ah jaga chini samung kisa arrange khaijak tongo, samung samani yagulo chini bo bike rally chwng ah jaga no mwthangjaknai. Tei tini mo bike rally ni bisingo ang kaisa no message rina muchungo. Naidi tabuk mo je 2026 je TTAADC ni general election o tabuk BJP, CPIM, Congress, IPFT, Independent kwbangma bodolno contest khlaina thangwi tongo. Kintu jotoni naharmungno je chini Tiprasano, chini Tiprasani rights rinani, chini Tiprasani odhikar tubui tubunani, hingkhe ang sana muchungma khe mosi. Tabuk jodi joto bodolnino Tiprasano mwthangnani ba Tiprasano yok sanani rinani jodi wngwi tongo hwnkhe, mohai jorao chwng uansukna dorkar tongo. Tabuk romdi chwng bo party no logi rikhai TTAADC o bo party sorkar chai mano. Abono digi naharwi mohai jorao logi riwi vote riwi kwplai khlaikhai belai khe chanai hinwi ang uansugo tei sanani muchungo. Tini mo bike rally ni awaimung abono je chwng Tiprasa chwng thansa ma tongnai party tini Tipra Motha tongo khwna kwrwi phano wng mano, BJP tongo, BJP kwrwi phano wngwi mano, kintu chini Tiprasa le mo Tipra hani bwsarok chwng sara jibon je thwiyasak chwng takhuk bukhuk halogo tongna nangnai. Nugo rajniti ni bisingo Tini BJP khainai, Tipra Motha khainai, CPM khainai, khapilaiya chwng nugo, kintu aborok chaya. Ang bono kaisa ekdom peace message rwna muchungo. Bui uansukna je Tipra Motha khainai, bongni sotru ba bongni birodhi dol, BJP, IPFT, Congress hinwi uansukna. Jara CPM khainai rok borok bo uansukna Tipra Motha khainai, bongni bodol bongni sotru hinwi. Kintu kaisa kok mo se ma uansuknai, chini sotru kebo ya, chini sotru khe Bangladesh ni phaiwi je Tripura rajyo no chalok tongnai, chini Tiprasa no tola khiklai tongnai, borok se chini ekdom sotru. Abo se chwng ma uansuknai, o message no tini chini o bike rally ni bisingtwi chwng abo ni rani thangwi tongo. Sir, kaibwswk bike rok no tini bwswk target tong? Bike to chini to kuno limit kwrwi. Naithani o chwng khaikha prai chini 1200 abo hai wngkha. Tini hwnkhe election bo declare wngjak, chini bubagrani ha bo sibjak, aboni bagwi tini hwnkhe abo count khainani abo impossible, abo unlimited no wngsinai. Sabo opponent wngnai nini constituency o? Nadi ang to tausi jora tei ani opponent ang nukjak ya hai se. Karon hwnkhe tabukni mo ha o mo johoro bubagrani opponent wngmanai kebo kwrwi hai se. Main khai contest khainani borok tongwi tongmano, democracy o jotoni rights tongo. Kintu ani gana phai masa bwsa phainai, amo hai borok ang nukjakya, karon hwnkhe Hal Hal Asrambari ni joto lukurok bubagrano hamjago, bubagrano hamjakma bagwi ano chubanai, o kok se hai se. Aboni bagwi ani opinion kebo kwrwi, ang jotono no ani nijini tabuk BJP ni wngthun, CPM ni wngthun, borok bo ani amchaini borok no, borok democracy rights tongo, borok contest khlainani khlaithun. Kintu ang bai tokkor rimani amo hai contest khlaina tabuk sujotwi ang le nukya. Nini political colleague rok tabuk nongni party no yakarwi BJP ni bana rombaikha, borokno tamo sanai? Democracy rights tongo, borok je jaga thana muchungo thangthun, kintu ekdike ang khe belai khe chajakha, karon hwnkhe amo hai borok androso bagan bisingo tongwi androso no disturb khlai tongo hai se. So tabuk hwnkhe ekdom srai srai androso bisingo je sibuk tongmani, chwng androso bagano haphano onek somoi kisa misa sibuk da disturb khainai uansuk tongmani, o sibuk rok tabuk ongkhor thangbaikha. Androso bagan ekdom tabuk ekdom srai srai androso sosolno aro gerep phan tongdi, muni phan tongdi, jespan khai tongdi, kabaddi phan thung tongdi, androso bagano amo hai disturb te kunu wngliya hai se srai srai kok. Sir, lai thangnai 2021 no oroni BJP ni wngwi batainai borok mwnang Ananto sir. Nwng to bini khoroksa atong tongo, phiyaba tabuk nwng boboni contest khlai thangkha, bahai rok ma tong sagradi? Naidi, bobo kebo ya. Chini ani side khe khoroksa ang dado no khlaio, Ananto Bora Tubino. Bo ani gana o karon khe bo tabuk 80 plus wngwi tongkha. Matro ani 40 plus. Bo ki ang bai choba khlai painai hai da? Mo Asrambari hal hali o norok nai nai di hai se. Bo bini jibono bo soibar vote bachakha. Bini bo je somoi vote bacha o jora o 1000 vote si manani bini tana tani phatapati nango. 2021 o chini ha bubagra bono chance rikha. Chwng Asrambari hal halni lukurok joto chwng bono logi riwi kwplai khe rikha. Kintu miya thanai o kaisa incident wngkha je West Lambusora o je borok bono vote ri kwplai khai rohorkha, bo o borokni bono lathi charge khlai rikha. Abo belai khe chaya. Karon hwnkhe abo ani bagwi belai khe plus point wngkha. Karon hwnkhe je borok tini bini bagwi 2021 o thuya chaya khai chiri khogwi bini bagwi vote sankha, o borokno tini bokhorok phatijak, o borokno tini vote hospital khlaijak, o borokno tini yakung derajak, amo hai. Hingke so je khlaimani abo chini mwtaini hamari no hinwi mano, khlai tongthun khanao je tabuk chini dadu Ananto Bura o field rogo bisi ongkhorna muchung liya bo, tamo kirima rok sundurma rok chakha abo tang siya. Ang abono sana muchungo nong bisingtwi, dadu chwng nono kunu disturb khlaiya, nini khaitai nwng khlaidi, chini khaitai chwng khlaio, kintu chwngno jodi kebeng khai chwngbo siring siring khe tonglak, aboni jobab le chwng rinai hai se. Nwng jodi kaham nai khe chwng kaham naio, nwng jodi hamya nai khe hamya wngnai, abo sana muchungo. Sir, paithakni swngmung, khoroksa Tiprasa hamkrai montri to sai tongo, androso sinpan je BJP thangsinai hinwi. Hingke nwng le kharok kwlaijak da sir? Naidi, ang sakha ble, bubagrani hal hal Asrambari o, chini 26 Asrambari o, buisungo ano, nini ah jaga to MLA bo kwrwi kha, EM bo kwrwi kha, MDC kwrwi kha, minister kwrwi kha. Ang kaisa kok nongni bisingtwi sana muchungo, mo 26 Asrambari ba 9 Hal Asrambari, amo hai EM tongbo kwrwibo, chini bagwi kunu ya si. Ekmatro ang nango lukuni hamari tei bubagrani asirbad. O duita jinis tongkhaino, ah jaga no minister, no EM, ang damn care hai si. Borok ano kunu khaimaya.